Atu ah ral cu kan Chinland chung siseh, Kalay Kabaw siseh, Mei Aung Hlaing nih ရွေးကောက်ပွဲ tuah duh ruang i atu ah a voi hnihnak a rak kainak a si. Cucu a voi khatnak kha cu kan mipi nun thazaang le Pathian dirkamnak thawngin teinak kan hmuh. Khal lio i nunnak a pekmi siseh, atu raldonak ah nunnak a pekmi siseh, Noi U To Hlang Ye chung CNF CNA a dirka in ram le miphun caah nunnak a pekmi pasal ṭha nusal ṭha hi kan nau le CDF siseh upatnak a sang bik ka pek hmasa hna. Atu tiang ah ralram ah um i khuachung mi inn le lo zong it lo in thingtang ramtang ah khuasik bu tein atu ral domi mei zong van ngam lo rawl zong chung ngam lo kan Chinland ram le kan Chin miphun defense humhimnak caah ti i it lo in lungre theimi a re theimi kan ralkap hna atu ralram ah raldonak ah rethei thabat in atu ah ral an do cuahmah lio si. Kan raldonak hmun hi atu ah ralhrang nih Hakha le Tidim ah ရွေးကောက်ပွဲ ka tuah lai. Hi hmun hi a voi khatnak ahcun ka tuah lai a ti caah hi tuah khawhnak caah tiin a ka namh i ka chim tawn bantukin ama Min Aung Hlaing caah siseh kanmah caah zong siseh atu operation hi a biapi taktakmi si taktak ti ahcun kanmah lei zong CNA lawng si loin CDF hna he a dang kan hawi le CNDF hna he cun rawn lei in a ummi ABS ti bantuk pawl le kikan a ummi PDF pawl ahohmanh nih um sawsawh loin atu ah ral kan doh ṭi caan a si i hihi kanmah caah a biapi taktakmi kannih lei zong nih atu ah Chinram acozah Defense Ministry min bakin i lak i ral kan doh i hihi atu raldonak hi cu kanmah kan Chin miphun zeitluk dah kan i lungrual le zeitluk dah kan ral a ṭha i zeitluk dah ral tuk ahhin an i pek kho timi hi kanmah caah Chin miphun amyota kong teih caah dohmi ral atu operation hi a si. Cucaah atu hi cu aho bu aho phu ti khi um loin hmunkhat tein ramtang thingtang ah byuha an suai zingzan in khin ral an doh lio caan a si i cucaah cun atu aho hmanh nih mipi an um sawsawh lo ramdawtu pastor nih thla cam evangelist pawl nih thla an cam kan mino hna ramdang ramchung ummi nih an ngeihchiah chawva he khan an thawh liopi a si i asinain cutin a si ko nain kan nau le pawl ral an teinak le an sungnak ding cu kan mipi kut chungah a ummi si. Pitu to hlan ye kan ti caah mipi thazang he kan tei lai kan timi kan i sehchihmi si tikah mipi nih hnulei in a rianrang khawh chungin kan herbaumi na kan chanh khawh lo ahcun hihi kan sung sual lai ti hi kan i pi kho lomi kan lungre a theimi cu si. Cucaah cun kan mipi hna tuzan hi ka chim bantukin hika i kan naule nih an vun timi hi a tlamtling hrimhrim lai ti khi ruatnak nganpi he ka ra lang. Va si selaw atu ah Hi hna hi kan zoh kan zoh hna tikah Falam lei hi lut an timh rua tiin khan kan ruah ṭhan. Sicawng pahnih phun in Waibula lei in a rak kaimi an um. Taingen lei in khan Tidim lei khi kal lo in Falam lei hi rat hi an i tim le cu ahcun i kahnak hi tu hi a chuah lengmang. Khakha kan sining si. A cu lawng si loin atu khi Gangaw le Kale karah hika hi khua a tam, ral zong an tam. Hmun thum hmun li in kan ralkap pawl he i kahnak hi atu hi a chuak lengmang. Cucu si. Hika hi kan namh kho lo le kan teih kho lo ahcun Chinram hi an rak kai kho thiamthiam. Cucaah khika khin kan ralkap hna ka kip in atu ah operation lian pipi hi kan tuah cuahmah lio si i hi lio caan ah hin kan lungrualnak kan thil ti khawhnak kan langhter cang si. Aho paoh nih Chinram ah raldonak ralngan hi a chuak ti kha si le a si taktak ko maw a si taktak ko lo maw ti hi ka thei lo. Ming Aung Hlaing hnu in a pahnihnak Suu Win hrimhrim kha le ah khan arṭhu timi thawngpang hna kha kan vung theih. Le raldohmi kan zoh kan raldoh ning hi kan zoh tikah mipi nana hin kan nau le nihin tiangah an ral ṭha i rawl ti khawh khi si. A cung ral tu kha atu ah vanlawng nih khan a kan kah ngai. Y12 hi a hman deuh i hihi nih kan nau le an lu cungah 30 40 hrawng aa hel le a kan thlak hnawh ahcun thil hi a foi ve lo. Hi chung i Pathian nih a kan umpi i kan him. Hliamtuarmi a caancaan te hna kha an vun um ve. Khat tluk a kan ti tluk khat cu kannih hi kanmah le hi Pathian nih a kan umpi ko hrimhrim timi tette kan ngei. Cucaah tutan hi cu kan tei hrimhrim lai, kan namh khawh ṭhan hrimhrim lai timi hi kan i zumh. Asinain kan ralkap pawl kan thinlung zeitluk a ṭhawn hmanh ah zeitluk in tactic ṭha kan ser kho, kan i ruat kho hmanh ah kuan le zen kan ngei lo ahcun khakha kan ralkap pawl maw a si te lai lo. Hnulei nih a dirkamtu kan mipi mawh khi si lai. Anmah lei ci le kuan duh tawk in a hmanmi an si. Kannih cu kan ngeih chungmi te he kan ralbawi nih kha kuan hi a pek hna. Kuan hi chueta yi an ti le a her lawng ah khin nan hman lai ti i ralring pah bu in ral do cu poi lo. Foi lo hrimhrim. Cu ral an i kah tikah an meithal hna kha a ṭha hoi lo ahcun khakha kan ralkap caah cun zeitluk ralṭha hmanh ah a har ngaimi dirhmun ah khin kan nih le hi kan um tawnnak cu si. Cucaah a zei vialte mipi nih a kan cawkpiakmi zen le kuan zong hi sullam ngei tein khin hman khawh khi kan i tim. A dang hriamtlai bu hna kan unau hna cu an support supporter pawl hi an ṭha le zen le kuan le meithal hi phan ding a um lo i ral an dohmi hi cucu an sining si. Kannih Chin miphun kan sifak kan ti le kan ralbawi nih kuan kan i daih hnga maw ti pa bu in ral do cu a foimi thil hi si lo. Tu ka kip ka kip ah cuticun thil hi kan ton tawnmi si. Tutan nih operation hi cu kanmah kan miphun nih kum teih kha kan i cuisam thannak tiin kan ruat u law hihi cu tutan hi atu ah kan chim lengmang mi kha Chinland acozah vuanci ṭhana lei siseh CNA CNF kanmah lei hi siseh CDF supporter hna ka kip in khan nan ra ti cio hau. Kan ni bu hi cu kan i tel lo ti kha um ti lo. An i tel dih. Aa tel lomi an um lo. Atu tan ah kan tei lo ahcun kan ralkap hna hi bantuk pu pawn hmun khat te ral kan dohmi hi a dang hriamtlai bu zong siseh cun ralhrang hrimhrim zong nih siseh zeitin dah a kan ruat hnga? Cucu ka ruat tawn i ka phang ngaimi cu si. Cucaah cun kan mipi hna atu ah CNF CNA nih rauhhlan ah Malaysia ram Kuala Lumpur ah ram 15 chung i ram 33 i a ummi Regional Committee nih conference zong kha an tuah i palen zong tampi an sui. Atu ah ram lenglei in kan thinlung kha a thar in tharchuak in atu ah kanmah kan duhmi mah tein khuakhan lairelnak kan ram ah federal zauk phung hi um sehlaw kan i thihhrui lai. Hi kan i thihhruinak caah kan ram hi kan humhim khawh a hau tiin atu ah ral kan doh cuahmah lio si. A dang kan herhmi um lo. Zen le kuan kan ralkap ca lawng hi atu ah kan herhmi si. Hihi kan her bakmi si. Atu ah an vung chim cang kha. A zei thingtang ramdang ah mehhang cawnak te zei te maw zei te maw tiin dollar 3000 an vun timi te kha a si. Khakhan i zeitluk dah dollar fangkhat a ṭhathnem, zeitluk dah ramtang ah an har lai ti khi ruat u law. Cucaah cun tuzan ah kha kan thinlung kan zeizong vialte hi atu ral kan dohnak hmun thum hmun li ah hei kan thinlung um sehlaw a zei paoh va siseh khi ka ah a ummi kan nau kan fale ral a domi hna ngaihchiatter hlah usih. Duhmi hi hetchet hetchet nih ti pia zok hi kan si ko. Cucu miphun mi dothlennak tel. Kakip kakip biaknak lei zong nih a kan cawn. Thla kan in campiak peng ko. Hnangam tein hnangam tein tinak rak hmu hram u ti zong ka tampi a rak kan timi zong a um. Cu ve thiamthiam i atu a ramdang ah a ummi Pathian nih thluachuak an in pek hna i ram thumnak damnak an in pek hna, rianṭuan khawhnak an in pek hna. Ram chunglei kan mipi hna cu kan ralkap pawl rawl chun ti khin le a zei maw herh timi ah khin an i za khin. Lo rian inn rian hmanh i tuan man lo i cu ka cu an lung a um dih. Ram leng ah a ummi kan mipi hna zong um sawsawh ding a si lo. Tutan ah operation hi cu kan nih lei kan tei khawh lo ahcun Kawlram ah ralkap Kawlram politic ah ralkap zungzal a hmunnak a hmun lai. Hihi kan duh bak lomi si. Si anashin le anashin vialte an ci hmit i kan ram hi mipi nih thi hruaimi zauk phung hi um seh kan timi kha si. Atu ralkap nih cu ahcun politic ah kan ham hnoi peng lai. Zungzal le kan ham hnoi lai. A ti cia dihmi si. Cucu yue kop poi hi tuah aa timmi cu si. Kan tei lu ahcun a tuah lai. Li hrawhhraw nih a phunphun nih a tuah lai. Cucaah hi tuah khawh lo ding khi kan tuah hau. Cucu ral do lawng hman si loin nan fim nan thiamnak a zei lei naingan taka he zei he ka kip i khin kan doh lai kan timi khi si. Cucu atu ah nihin ah kan dirhmun kan sining hika lei in thil a cangmi atu ah operation chung ah hi cu nihin tiang cu kan i teinak hi kan hmuh thluahmah ko. Teinak kan hmuh thluahmah ko. Zan te hna zong kha kan ralkap ralhrang hna anmah te a rak pakhat pahnih a rak i apmi meithal le ti zong kha a chung thil tiang kha va um ko kha kha cu kan chim ti lai lo i kan nau le kan lung a ṭhawng ko. Asinain hi kal in kan support kho lo ahcun pakpalawng kan si sual lai. Cucaah kan kut zang seh, Kan dihlak kan ruahnak lei vialte Chinram, Chin miphun humhimnak kan ram kan ser khawh ṭhannak caah tiin kan thinlung hi Kangkaw le Kale kar Taingin Tidin peng cu atu ah Falam lei in a rak kaimi hi hmunhma ah kan thinlung hi za ah za um dih sehlaw um sawsawh hlah usih timi kha tlawmpal bia ca le ruah kan in duh hna mi cu si. Ka lawm.